Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin kagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Leonida at taga Nueva Vizcaya. Sakbay nga intay basa dagiti kablaaw gagayem, umapila kami manen kada kayo. Asapay la kuma taagdengeg kayo laeng kadagiti official social media platforms tayo. Ti Ferds Caballero Facebook page ken Ferds Caballero YouTube channel tapno agtalinaed nga updated kayo kadagiti baro nga upload tayo. Kastamoten aliklikan nyo a suportaran ken dumngeg kadagiti channel nga agre-re-upload iti drama tayo adagiti tugot iti dana ti biag. Agsipod ta dagita a channel ket pasig a scammer ken sindikato. Makablaawan da Renato, Andoy, Usting, Oning, Buboy ken Undong di Tabuyagan, La Trinidad. Kastamoten ang makablaawan ti Linggudan family di ta Upper Kasbeng nang runa-una yan ken ni Buboy Linggudan. Shout out kada Rex Rapisura, Ivy Gutierrez, Imelda Velasquez, Jasmine Rivera. Pamilyak di ta San Clemente Magsingal, Ilocos Sur, Tatang Herman Ayon-Ayon, Jangjang, Abigail, Arth Dwayne from Shamie Rose Ayon-Ayon, Ramos Labicani, Acacio, Oyaden, Mendita, Calban family di San Luis Pudtul Apayao from Judith Ramos. Shout out kada AZ Cardenas, Lorena Aquino, Bene Marapacon ken
kolumna Almirante. Daraway Duca family, Jonel kan mamangko from Marjorie Duca, ti Nabyalan Amulong Cagayan. Rumbawa ang Batali family, Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie. Pamilyak dita Madupayas, Baduk, Ilocos Norte from Flora Aurelio ti Singapore. Happy birthday Joan Lopez ti Bagutari, Santo Tomas, Isabela. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Noli Andres Jr., Anaya Faith Andres ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Lawa family ti Ubanga Bugyas, Daddy Ambrosio, Mama Leonora, Kevin, Crisaldo, Bing, Faith, kastamot na Gretchen, Kitot, Bridget, hikers dito'y Hong Kong, Azzy, Delco Jamat, Eileen, Yvonne Padalla, CJ, Iza, and to all STR family, kastamot ni Nanay Nieves from Torogi in Hong Kong. Shout out kada Enlarge My Horizon, Jocelyn Naabos, Glory Salonga, kan Christian Osias. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Leonida. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa yakablaawan iti naimbag nga aldaw nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay kuma tada kayo itinasaya at akasasaad adanunan to'y nanumo asurat ko. May saakmet kadagiti na ayatamang tartarabay kadagiti maipatpatanga-tanga padas ti biyag dagiti dumdumngeg nga ingkay ik-ikan biyag babaan to'y programa yo. Dayto iti pag-aayat mi adengdenggen kanila kay ko taado ti maag-agsaw mi nga adal kastamoten amang linglingay kada kami iti inaldaw-aldaw. Ilingad naklaangan manang itinagan a Leonida, may sa akon as senior citizen. Ngam ipalubos mo kuma nga awagan kalatan iti manang kas nakairwamanan dagiti dumdumngeg. Taga Nueva Vizcaya ak manang. Adadwa nga anak mi kanila kay ko. Adan asawa ti inauna kat tiburidak laangan a babae ti adda iti podermi. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi kagrad-graduar ti buridak mi iti kolehyo. Kablaawan da ka anak ko, nakaturpos kan iti kolehyo. Wen nga rod Elsay, maragragsakan kami unay kan ni Nanang Mau. Agyaman na kada kayo, nanang, tatang. Nagbunga mo't laangan ti sakripisyo yo anang papaadal kanyak. Pagrabangan mi dayta anaganak, iso adi na kami kumapagyamanan. Daytoy tinururay mi akan ito anak ko. Di adamot mapagturpos mi nga anak may. Ay, no nagagat kuma anagadal ni manong mo ati day, di nakalpas kumamot akaskan ka. Ngam sa balimat ngamin ti inararamid na, day tamat nagbarbarkada, edi kwan nakasikugain. Iso aday jay, nangasawan adi na oras. Kasta talaga tatang. San abali ta nakaayayat mo't dagiti apu ko yo. Ay, sa bagay mo't kitdi Hanggang sa bali laeng di nakaturpos ko ma. Tapno makasapol iti nasaysaya at basit apanggadan na. Huwag nga rod Sana bale, tagbiro ka kadagos iti trabahok nanang, tatang. Tapno siyak mo't ti tumulong kada kayo. Kastamotan ka ni Manong. Ay, di mo ibagbaga day takan ni Manong Mau. Amangan no si kantulatan ti pangnamnamaan na, Ilsay. Ti masakbayam ti panunutam anak ko. Adda aminan ken kaagameng tapno mapasaya at mo ti masakbayam.
Hanulaang daide, Manuleng. Malagip mo kadipay. Wen Alyonida, oray di mo isawang. Ay na, nagdaras at alaga naglabas ti Aldaw. Ita, nakaturpusan ni Ilse, iti panagadal na. Sapay lang kumata makabirok mo't adagos, iti panggadan na. Diyak laim pagarop adumtag day ti nga Aldaw lakay. Maladaga laang ide. Tinartari pa ato ta. Pinadakkel ken impat agta iti kastaunay. Akas matlaang kanimanong na atede. Wen nga raut. Awan ti intadadu mata kadakwada. Agpada ti panangipatag ta kadakwada. Oray nukas ti nga tatilok-loko ni Teday. Wen garod Amang amas inauna ni Teddy ngam ni Elsie. Ngam nanaknakamat ni Elsie ngam bisaw. Ay, makapaladingit nga rod apang panunutan. Ang manya nga rod ngay. Kasta talaga Sana bale, tawanan ti panunutan ta. Ay, makasapol kumabot ni Elsie ti trabaho. Tapno na anayon ti ragsak ta, lakay. Anya nga iti plano ita, ading. Nakalpas ka niti panagadal mo. Naka-apply ako na iti trabaho, Manong. Orayak laangan no sino ti umuna nga umawag kanya. Nasayat mo't nga radno kasta. Sabalin niya agpang tibiyag ti taluntunam. Kaya sa ganam day tawan. Wan, Manong. Nakasagana ak. Nang runakat kayat kumot asubadan dagiti ado arigat na tatang anang papaadal kanyak. Ay, rumpang lang nga, Elsie. Panunutam amin arigat dakin ka. Isa rumbang lang nga subadam ida. Wan, Manong. Kat aramidag amin nakabailak. Tapno maipaay ko amin akasapulan da. Ken pagragsakan da. Nasaya tigasta ka panunutam ading. Kaya't kararag ko, sapay la ko ma. Tadaadagos ti master ka matrabaho. Iti kasta, mangrugi ka matag nagswil daw. Sa dinutain ni Nanang? Ay na, napandita daya anak ko, ta ada ka numapan na ibaga iti kumarin na. Apay ay asap sa pulam ni Nanang Mao. Tatang, ada na pintas sa damag. Simong batan di may saan nagaplayak iti trabaho. Ay, kasta ay anak ko. Ukit anya ti kunada nga ay. Pagreportan dak iti opisina para iti final interview, tatang. Ay na, nagsaya aton ngay anak. Ay, sa dinot opisina daya. Ijay Manila, tatang. Anya? Ijay Manila? Asas naganda yun ngay. Ape asaan adito'y lugar tayo tinagaplayam. Ad-ado ti oportunidad ijay tatang. Kan talaga kayat ko ti agtrabaho ijay Manila. Naimbaglaangan, taiso dati mo na nga imawag kanyak. Kunak man lakit din no dito laang lugar tayo, anak ka. Sana bali, tatang. Ta saan nga agbalin alapod ti distansya ti lugar tapno agkikita tayo. Kan, saan pa'y mo't asigurado no maipasak ti final interview? Ay na, sigurado daytan Elsie. Iti dayta kinasaririt kan kinapintas mo. Imposible asaan ka amaala iti dayta at trabaho. Sapay ko matatang. Tulungan dak amang ikararag iti apo. Tapno makarugi ak mo't nagtrabaho. Tulungan dak nagkararag, tatang.
Naklaat ni manuling nga asawak, apaman anaamuan na ang nag-apply matlagayam iti trabaho ijay Manila ni Elsie nga anak mi, manang Emmy. Kat ti trabaho ang nag-applyan na ijay Manila, tiim mo na anang kontak kankwana. Makapaladingit manang, ngam hustumot ngamin ti imbaga ni Elsie, nga ad-ado ti oportunidad, no padasan na ti mapan ijay syudad. Kat ti final interview iti trabaho nga inaplayan na ijay syudad ti Manila, ti makitkita na nga oportunidad, tapno matungpal ti arapaap na. Iti ababa sa Rita manang, napagasatan nga rod ti anak mi ani Elsie, anakastrak iti kumpanya nga inaplayan na iti syudad ti Manila. Nay, nakaimpake kamot gaya man ading. Uwan manong, masapol ang mapana kon ag-report iti Manila. Mangrugiak ngaminan nga agtrabaho. Mapanan inton bigat ti adem. Kasapulan na kanaw nga ag-report adagos. Ay kaya nasayat nga rin ano kasta. Elsie, di ka makaliplipat Amangan no malipatan na kami nga imbatin dito, adakan to ni Manila. Ay, saan maaramid ti adim day day. Ipalpalagip ko lang, tatang. Ang mga nung malipatan na ti adu arigat yu idagad-adal pa lang. Saan to ang mapasamak day tamanong? Isungarod ang mapanak ag trabaho, tapno makasubadak matun kadakwada. Rumbang laang ading. Apay aya day ta ti pagsarsaritaan yaw. Saan mo ta masapol day ta? Ta obligasyon mi anaganak ti mangpaadal kada kayo. Ay sos nanang narigatan. Ang mga no pumada kadagiti daduma dita nga idi nakabadakdan iti Manila. Nalipatan dan tinaggapuan da. Nalipatan dan dagiti nagrigrigat at tao para kadakwada. Adda karik manong, katong palot day ta. Ay ala, husto day ta na saritaan. Elsie anak, kita anaimbagatan ay ang mga nood dati malipatam. Manoleng, adda ka dinadlaw mo itay iti panagsarsarita ni Tede. Adal yun, Ida. Ang kaklangamin nga ang mga numakadlaw ni Elsie kahit iso adya kong tinutupan ni Tede. Unay mo ni Tede. Apay akas iti panagsasauna itay. Ang mga nupagarupon ni Elsie nga agururay ta iti isubad na kadata. Ay, jakman mo, noan niya timutibo ni Tede. Ang umsapay la kuma, ta saan apo may so ti atap kaulyonida. Ay, uray siyak lakay. Ay, madandanaga naklakit nga rudon. Malala, di ka agpampanunot itinikat ibaw. Saan ama pasamak ti pampanunutan ta? Sapay ko malakay. Linipat kun ti may papan iti day taabanag. Naragsak tayo a pamilya. Diyak kayat nga darumswa ariribok. Tatang, ni nanangay. Nay, apay asap sa pulam ni nanang mau. Anya ti masapol mo kun kuha natin day. Tatang, amok magpapawitan iti kwarta kada kayo ni Elsie. Anya kumanga iti maipapan iti dayta. Mangibingay kayo mo ta.
Alangan mo da kayo lang ti agnumar iti ipapaay na. Nay. Anya ka din day nga ibagbagam, day. Tatang. Amo tayo ti pudno. Ni Elsie lang ti saan amakaam mo iti pudno a kinatao na. Nay. Apay akas tamat ti ibagbagam, anak ka. Pudno mat saan ka di? Saan ka pudno kabsat ni Elsie? Saan niya pudno nga anak? Tainampun nyo lang. Isa pa naman mo na pagnumaran tayo ati, mabirbirukan na. Ay, tetay, saan mi pinadakal ni Elsie tapno pagnumaran mi laeng? Imbilang mi apudpud nung anak, ken kabsat mo. Iso saan arumbang day tangay bagbagam? Adaka kayo day tatang. Nung nadidak ikan iti ipatpatulod na kwartayo, amangan no mapilitan ak amang ipudno ken kuana iti amin. Andya, ay saan ka nga agkam-kam mali ang mga ramid iti kasta, teday? No kasta nga rod? Ibingayan daktong galagi patulod iti kwarta ni Elsie. Tapno awan ti rumswa, aparikot. Anya, kasta ti impang tanitede, lakay. Leonida, tawanan bain nga anak ta? Tapno itid talaan ti kayat na, agi pang take din. Daytan di pagbut-but nga ka mapasamak, lakay. Oray sak, jakmut ni namnama ama aramid ni Tede ti kastay. Aramidin namot na pagbagasan da tao. Itid tano anya ti kayat na, lakay. Jak kayat amaamuan ni Elsie ti pudno. Amagan no di na maaklon kat panawan na tayo. Jak lakit di ka maalan no mapukaw ta ni Elsie, lakay. Ang maginggat ka anaw. Tungpal biaglatan na dumawat iti pagregregatan di kabsat na kasta ka de. Anya nga ron nga iti maaramidan ta. Awan pagpilian ta. No di ti sumuro di ti pagayatan ni Tede. Pudno asaan ada kami ti dadakkel ni Elsie manang Emmy. Inampun mi ni Elsie idi maladaga pay laeng, kat saan ana ilimod day taken ni Teddy nga anak mi. Nupay kasta, pinadakkel mi da Teddy ken Elsie kas pudpudno nga agkabsat. Isu nga impagarup mi no awan to ti rumso aparikot. Kat agtalinaed apalimod ti kinapudno nga ampun mi laeng ni Elsie. Isu na laeng tadimteng ti kanito asaan min ang makontrol ni Teddy manang. Iti pa nagtrabaho ni Elsie iti syudad ti Manila, di tamoten arimswa ti di minamnamaen nga ugali ni Teddy nga anak mi. Ti kayat na kat maibingayan tunggal agi patulod kada kami ni Elsie. Saan kami ang nakapagkedked nang runa kanyak? Tadyak kayat amaamuan ni Elsie ti amin, tadyak kayat amasakitan. Nanang, kumusta kayon? Naimbag man taimbawag ka. Nasaya at kabibot dito, oy. Sika nga ay anak ko. Okay ak dito'y nanang. Imawagak, takayat ko nga ipakaamo kada kayo, ana ipromote ak. Ngimaton ti saad ko dito'y kumpanya mi, nanang.
Ay na, nagsayatan ngay anak. Maragsak anak para kan ka. Dakdakkel man ti may patulod ko akwartayo, nanang. Kayat ko agatangin nyo amin na kayat yo. Kayat ko mga ipatarimaan day tabalay. Kitaan nyo no anya dagiti mai-priority ang mapaaramid, nanang. Ay na, inton sumangput ka laangan anak ko. May mayat mo't laang tapno makitam no anya ti pagsayaatan na. Da kayon ti makaammo. Agpatulong kayo kani Manong. Ha? Wano, siya kung ti umawag kan kwa na, tay bagak ti planok. Pambarak matan amang ibaga, nagipatuludak mat iti kwartada a pamilya. Ay na, nagsayaan ka anak ko. Ang di mo panuynuyan ni Manong mo, ang mga numarwam. Nanang, para kada kayo ti amin nga aramidag. Kayat kayo ang maparagsak, uray ti kastoy man laang awagas. Kayat kayo asubadan, nanang. Nalagarod, anakan ka na ita, Ilse. Agyaman unay, anak ko. Awan anyaman na, nanang. Maalangarodan, ta isublat ko nga awagan ni Manong Teddy. Nanang, imawag kanyak na Ilse. Agi patulod ka niti dakkel agatada pag-repair dito'y balay. Ay, kasta nga ron ti ko na kanyak, anak ko. Adula amin. Kanong napindas pa imot ti balay yaw. Okay pa lang dito. Hindi ibagak nga rod, asaan pa'y laang agpawait. Nay, apay ngay. Bayan tayo amang tad. Bay banyo. Alag to mangkit DJ ipawit na, tada pang usarak. Anya, ay saan ababalin agarawam DJ anak ko? Nakalatang DJ apag-repair dito'y balay. Kadinton maminsan ton ati ilatang niya pag-repair dito'y balay. Kasanon numaamuan na. Sana basta diyo ibaga. Total, saan ba imot niya agaw-awid? Kasanon nukalaat nga agawid. Apay ay apakariribukan nyo dayta. Siya ka diti makamaw. Basta itadyo kanyak ti kwarta ano diyo kahit nga ibutak-tak ko ti palimad yaw. Ay na, ay saan ko mamabasta? Sana ka mang rabrabak nanang. Ibagak no kunak. Talaga nga ibagak. Sungag tongpal kayo nga rod, iti kayat ko. Kasta, may inala ni Teddy ti amin nga impatulod ni Ilse. Huwag nga rod lakay. Awan mo ti maramidak, tagi pang tamanin. Ay, talaga saan nataasar dengan ni Teddy? Amagan nukalaat nga agawid ni Ilse. Kat makita na nga awan apulos din ako ti dito'y balay. Anya laangan nga iti ko na na. Lakay, anya nga iti aramidan ta. No itultulok talatan ter aramidan na. Kasilaang ni Ilse no awan ti papanan tinagbanugan na. Isa nakapagdesisyon na kon Leonida. Intong sumangput ni Ilse, ipudnutan kan kuana ti amin. Anya? Wen Leonida, sakbay anit Teddy ti paggapuan na. Kasanaw nuguraan na ta ni Ilse lakay. Ay, awanan ti maaramidan tanukas taman bilang Leonida. Tinapatag kat maamuanan ni Ilse ti podno. Tapno saan agtultuloy ti pananglukluko ken kuana ni Teddy. Diyos ko, sapay ko mga road ta maawatan na ta ni Ilse lakay. Sapay la ko ma.
kalaat mo't di panagawid mo, anak ko. Kaya't kayo asurpresaan ka ni nanang tatang. Kaslasyak mo't tinasurpresa itinadanon ko. Aapay niya nga awan pulos nagbaliwan ti balay tayo. Saan aya nga impatulod ko ti pagpaaramid yo dito'y balay? Anak ko, bayan na kami kumakan ni tatang mo nga agpalawag. Uwan, Elsie. At ako kayat mi nga ipondokan ka, anak ko. Maipapanitian niya tatang. Nanang. Dumngag ka, Elsie. Ilawlawag mi kan ka, ti amen. Anya, nukasta. Wan, anak ko. Saan da ka apod-puno nga anak? Inlimid mi kan ka ti amen. Gaputa imbilang da kan kaspud-puno nga anak mi. Puno ti bagbagan ni tatang mo, anak ko. Impaampun da ka kada kami, idi maladaga ka pailaang. Kataan mo day ta ni manong mo at ide. Awan gandat me amang ipakaamukan ka iti amin. Pangpangtaan na kami mo't ni manong mo. Ay. Anya ti kaya tiyo asawan nanang tatang. Kastoy na Elsie. Manipod iti na permanente kang nagtrabaho iti Manila. Kag agipat patulod kan kada kami. Makibingbingay ni manong mo kadag iti ipatpatulod mo kada kami. Tapno saan na kano nga ibagakin ka ti kinapudnaw. Awan matkit di daan yaman na kada kami no ibingayan mi man iti ipatpatulod mo. Tawan mo ti sabsabali. Iso nalaeng tati kayat na. Iso mo tinti ad-adang agnumar iti pagregregatam anak ko. Ha? Day tatag paisaw. Nagamak kami. Nga amangan nuguraan na kami numaamwang ti amin. Iso nga intulok mi ti amin akayat na. Kinagpaiso na. Iso tinangala iti impatulod mo a pag-repair kuma iti balay tayo. Iso a pasensya ka na awan apulos tinabaliwan dito'y balay tayo, anak. Anya? Nagalas mo ti aramid ni manong. Saan mi nga amukan ni nanang mo? No, anya ti agbalin a reaksyon mo iti kanito amaamuam anak ko. Ngam daytoy kumati tantandaan na makanayaw na. Imbilang nakaapod punong anak mi, manipod iti simangbay ka kada kamay. Sapay kuma, tadi na kami guraan na anak ko. Iso nga ingkadeng min nga ibagakan ka ti amin. Tasaan mi akayat ni agnanayon latan ahut-hut-hutan na kanitede apod-pod nung anak mi. Kandi mi kayat nga isupay ti pakaamuam iti kinapudnaw. Iso apakawanan na kami kuma, Elsie. Kas itinakunan ni nanang mo. Di na kami kumagurguraan anak ko. Apay kumaguraan kayo. Ang yaman nagpaikit di kada kayo. Tanusan agapo kada kayo. Ang mga nudyak mapaspasaran ti kastoy a klase ti panagbiag ko ita. Patpatgan kayo unay. Katpulos nga awan mariknak agura kada kayo. Nariknak. Sipod kinaubing ko ti kinapatag ko kada kayo. Katuray na amuak asandak akadara. Mas ruming baw kanyak tinariknak apamatagyo kanyak. Agyaman ang kada kayo, nanang. Tatang. Agyaman kami anak ko. Tanaawatan na kami kaninanang mo. Ipatpatag na ka unay-unay, anak.
Uwan, Elsie, anak ko. Ipatpatag na ka unay-unay. Nalablabos pa ng pudpud no nga anak ti pangibilbilangan mikan ka. Ipatpatag na ka, anak ko. Lunak, anakaro ti panagdanag mi ken ni manuling nga asawak iti daydi agundaway manang Emmy. Nga masapul nga ipudnumin ken ni Elsie ti amin. Tati kang runaan na pampanunutan mi iti daydi akanito. Kat maisardengan amamin pinsan ti araramidan ni Teddy apan ang ipangpangtana kada kami. Ken panang bus-bus-bus na iti matmatgadan ni Elsie iti awan mo't kwenta na abanag. Impagarup mi nuguraan na kami ni Elsie. Ngam nagbidot kami manang. Sinubalitan na ket di iti makapatig na irik na apanagyaman. Kan awan umasping apanagraem ti amin anaaramidan mi para kenkwana. Namin pinsan nga rod anapunas ti panagdanag mi iti asawak. Ti may sapay adinayaw mi ken ni Elsie manang. Iso tinaimpuswan apan nakaawat na itinaaramid ni Teddy, apudpudno nga anak mi. Imbes kung maaguraan na ni Teddy, gapu iti inaramid na, saan? Taad dapay ket di atinulungan na ida, nang runa-una yan dagiti kakaanakan na. Nalaos nga rod tibain ni Teddy ken ni Elsie, ngamday di meten tinangrugyan ti ad dapay anabigket alin nangen mi asang kapamilya. Itamanang makunak amayatan ti biyag ti inauna nga anak mi, babaan iti tulong ni Elsie nga adi na. Kat da kami ti asawak, makumikom, kan siraragsak kami amangaw awir kadagiti apu kumi. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Leonida. Leonida, wano manang Leonida kunak manlaangan. Simple laang ti maibagak. Amin ang mapaspasaran nyo ita, bunga day ta tinasayaat apan ang padakkelyo ken ni Elsie. Pudno asaan ang nagtaod iti mismo adara ken lasagyo. Ngam pinakitaan nyo ti umno ken rumbeng, kabayatan ti panagdakkel na. Ket day ta ti makagapo, no apay apasig a kinaimbag ti insubalit na kada kayo. Kastamotan ken ni Teddy, nga uray pay no rimusing ti kinaagom kankwana. Nagasat kayo, tanapadakkelyo iti nasayaat ni Elsie. Napadakkelyo ang naimula iti panunot na, asaan arumbeng apagaramidan iti saan ang nasayaat ti tao, ang nakautangan iti naimbag anakam, ken napadakkelyo ang naimula kankwana, at ikaimnasan apang balas iti tao ang nagbasol ken ka, ket pamakawan. Alakastan pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti
kastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan areden at tagapangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Malilin family ti sitio Kamasi Divisoria, Tumawini, Isabela, from Gigi Malilin. Manang Elma, Nanang Rupin, Auntie Kikay, Manang Olive, kan abirat ko ani Virgie, ti Bagong Bayan, Cagayan, from Perpetua, Balasbas. Mama Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Kastamat da Alma, Canjeline, Tipindangan, 2nd, Kamiling Tarlac, from Jocelyn Castro. Lakay ko ani Reynaldo Jose, Giancarlo, Ayan Jester, kan Daisy Jen Jose, ti Barangay Subol, Asinggan, Pangasinan, from Josephine Jose. Galang Mansano kan Gakutan family ti Candon City, Ilocos Sur, kan happy birthday kan ni Denmark Galang. Shout out kada Gracious Miel, Mila Bausa, Medi Tigno, Geraldine Larocco, Elma Lau kan Bernadette Saavedra. Santua kan Viloria family di Taramon Isabela, kan Abanilla family ti Alacapan Cagayan, from Kazi. Belated happy birthday kan ni mother ko, from Gigi Bagangaw. Belated happy birthday to my hubby Carlo Artiga, from Sweet Mom AJ Artiga of Macau.
Advance happy birthday iti apu ko mi ani Davion Klein Cristobal from Tatay Mirno and Nanay Delia Cristobal diti Valenzuela City. Gerald Tunak, Tatang Amor kananang Remy Tunak ti Palas Vintar, Ilocos Norte from Ruby Janang ti Aquamarine, Hong Kong. Villanueva kan Castro family ti California, USA from Ferdinand Villanueva ti San Juan, Quezon, Isabela. Belated happy birthday kadagiti kapamilyak adainang Lina, Ruel kan Potpot Tabliago, John Ray Acero kan anak ko ani Irvin Tabliago from Leslie Tabliago. Lumboy family ti Ribswan Nagilian La Union kan friends ko dita Hong Kong kan Macau from Brian Ebrahim Lumboy ti Vancouver, Canada. Jim Lawrence Marcos Lorenzo, Remy Malana ti Bantay Solana, kakabsat ko ada Kid Milo, Kidlin Milo Banyaga, Humble Banyaga, Ann Obinya ken Doming Duca, Madeline Milo ti Conner Apayao from Kedilin Milo. Do or Die Troopers ti 17th Infantry Battalion Delta Company, Isoda, CAA Ogalino, CAA Ballesteros, CAA Baligod, CAA Julian, CAA Kayumba, CAA Vidad, CAA Orpilia, CAA Felipe from Binarao, Pablo. Shout out kadaleni ki Alejo, Juliet Sugitan, Nelia Limon, Melanie Rumbawa, Jasmine Rivera, kan Homer Alamo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Reden. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilangad naklaangan itinagan a Reden at taga Pangasinan. Agmay may saak nga anak kan ulila akon iti ama. Ubingak pay idipimusay day di tatang ko. Iso aninanang tinangisakad iti panagbiag mi agraman ti panagadal ko. Adabasit atalon mi asuksukayan ti pangamaet, nga iso ti pangalalaan ni nanang iti para gastos na iti probinsya mi. Malaksid iti ipatpatulod ko, tanakabiro kak iti trabaho iti Bulacan. May saak a factory worker iti Bulacan manang. Tano na sayod ti amin, rugyak man ti agsalaysay, idi addaak pay laeng ijay Bulacan nga agtrab-trabaho. Itay ka kadipay. Pasensya ka na. Medyo naladawak kami na nagapo iti factory. Okay laang. Nagpaitulodak kami nandito iti driver. Nalpas ko mo tadaras yung lakad ko. Sigurado na bang pannog kan? Tay-tay pa'y bigat ni awan kay di opisina yo. Si Katerombang adamagak no nabannog ka. Amo ka narigat ti trabaho yu ita taado ti orders iti factory. Mia, nairwam ako niti trabaho. Okay aklan. Saan na ka nabannog? Nang rona pa ita, nakita kan. Sika talaga. Madanagan na kamin kan kanunad duma. Nang rona ka, di kamat nga rod maasitgan, no data iji factory. Narigatan Mia. Ang mga nada makadlaw ka data, kat idanan da kan ni Papam. Siguradong agungot day jay. Kasladyak maibtura ng tikas to sitwasyon ta. Nagrigat. Kaya't ko amaamuan ti amin at tao, anobyo ka. Saan ka kadi ama-amak? Ang mga nanya ti makunadakan ka, no maamuan dati may papan ka data. May saklang agagangay at trabahador iti factory yo. Idinto ta anak na katagtagi kwa. Di ka kadi mabain? Anya ko matipagbainak. Ay ayaton ka unay-unay Reden. Kat nakasagana ak amang ilaban iti ayan-ayat ta. Agyaman ak unay Mia. Awan ti karkarit ko, no di ti kinapudnukan ka. Oray siguro saan kang anak ti boss ko, ayatan kalatta. Kasta ti kinapatag mo kanyak Mia. Amok day ta Reden. Isungaan niya man ti mapasamak. Ikarik asaan ka apanawan. Saan ka atalikodan. Gaputa ay ayatan ka unay-unay. Ikargara
jay nga to nga sikawan sa baliti kakas. Narabayan ka mater na nagawid iha. Pasensya kayon, Papa. Nagadungaminti na si Kaso kitiruar. Sana bale, tanalpas ko mataminan. Kung naglakit din no napan ka nakidate. Sino ko kadate ko, Papa? Oh, come on. Anyala tamog no adamatan. Espesyal di ta pusom iha. Amok nga do, nagita anak ti negosyante akas kanyak ngagdat-daton ka. Apay, awan ka di pa iti nagustuam ka dakwada, iha? Awan, Papa. Kayat ko, no makinobyo ak, di talagang ay ayata kan kap-kap na kak. Ken masapol akas matla ka na tayo ti estado na iti biyag, Mia. Diyan mo na ti mga maton iti negosyo. Ta sigurado asikat ang tawid iti paktorya tayo. Papa, Siksika lang ang tanda dito Pilipinas, iha. Laglagi pom dayta. Napintasan ti biyag na iti kakabsat mo, iti balasyo tao. Kaya't ko akas matla ko makadakwada ti agbali na kinasaya at to ti biyag mo. di kayagdanag, Papa. Amok aramidak. Kanjak itulok nga agbalin to ang miserable ti biyag ko. Rumbang laang Mia. Kagpalasan tapno makain na nakamatan. Tandi, adalam o na yan, terabe. Hello, Nanang. Kumusta kayo? Nasayaan mo't anak ko. Si Kangay, ang mga numasubsobra ang matandang trabaho. Saan, Nanang? Okay ak dito eh. Amok dirigat ang trabaho iti paktorya anak ko. Anadamday tabagim, narigat ang sakit ka. Sapay ang may saka di tabulakan. Didak ka di pa kadanagan, Nanang. Ayun gayam. Naalayo ka din dyan patulod ko akwartayo? Wen, anak ko. Apay ngamin nga agi patulod ka pay laeng, katandamot ar-aramat ditoy. Mayat ti apit na uncle mo. Kung naitsempo ang mayat pa'y ti presyo, iso ang naragsak ni uncle mo, anak ko. Nasayat mo't nirno kasta, Nanang. Ibagayo nga anusan na atalunan day ta na ibati kada tayo day di tatang alute. Wen, anak ko. Dakkel atulong kadakwada, ti panang sukay na iti daga tayo. Ay huwin gayam, kaano ngay mo't nga agbakasyon ka manan? Mabiitan, Nanang. Ado lang amin unay ti trabaho mita di paktorya. Isadyak pa'y makaawid. Nalaga road, basta ang nadamtabagim, anak ko. Oray da kayo mo't Nanang, aganad kayo dita. Di kay papaanawa ka ni kasinsin ani. Idarom na mo't lakanyak na papaanawa kayo. Ay, saan, anak ko? Nasayat mo't nga rod no kasta. Alang araw din, Nanang. Umawag ak tumanan. Bye! Apay akilata na panunot mo agpasyarta dito parke, Mia. Awan, basta mailiwak lang kan ka. Kasta nga tangag paiso?
Amuklatan no kasta ti jar mo. Adda kayat mo nga ibaga. Talaga nga adda Reden. Konakon ket. Apay, anya ti kayat mo nga ibaga kanyak. Amangan ngamin no saan ka nga umanugot. Apay kumaasaan? No, lakit di saan mo apakadaksan. Reden, kayat ko amaam-am mo ni nanang mo. Ha? Kayat ko ti mapan iji lugaryo. Anya? Sigurado kami, ha? Amangan numaklaat ka no dumtang ka ijay. Saan kami abak nang akas kada kayo? Saan natakil ti balay mi? Saan mo taday jay ti gagaraak? Kayat ko ayam amuna kon kaninanang mo. Kayat ko makita ti lugaryo. Sige, no dito ti kunam. Basta makawayata, mapantay ti lugar mi. Apayso? O sige, kayat ko amaam mo dagiti agbalin to a kapamilya nang runa ni nanang mo. May saak nga agnanaed iji Bulacan nga ayan ti trabahok manang Emmy. Nabati ngamin ni nanang iji lugar mi. Pasaray binulan nga agawidak tapno amwak met ti kasasaad na. Tanlo atawanan nga agtrab-trabaho ak iti factory ako kwada miya akaayan ayat ko. Limod pay laang ti relasyon mi manang. Taamok asaan nga umanugot ti amana akas kanyak laang agagangay at trabahador da ti agbalin akaayan ayat ni Mia. Nasingpet ni Mia manang, saan akas kadagiti daddo mga anak ti baknang. Iso nga amin at trabahador da kat kay kayat da ni Mia. Jakmat ni namna mga ayatan nakmat ni Mia, taado dagiti agdatdaton kankwana nga anak matlaeng tinegosyante akas iti amana. Nagasatak ko nak itinakam kumanang, ngam itilikodan na, adamot panagamak amarikriknak, taadayuak ama idilig kadakwada. Ngam ti maipanakkel ko laeng, kat ti kinapudnok kankwana, asaan at ti kinabaknang dati al-almanek. Gaputa kinid daw ti kaayan ayat ko amaam-am muna ti inak, ingkuyog ko nga rod iti panagawid ko, iti lugar mi. Nanang! Ay si kabot gayam day ta anak ko. Day, adamot gayam kaduam. Wan nanang. Naimbag nga aldaw yun, nana. Agmano ak. Ay, kasya na ka ti Diyos balasang ko. Reden anak ko. Sino ka di na ito'y nakapimpintas abalasang. Iso ni Mia nanang. Kaayan ayat ko. Adamot gayam kaayan ayat mo, anak ko. Ay, umay kayo. Dumanon tayo di tabalay, tapno makainan na kayo. Amok anabanog kayo iti biyahe. Umay kayo, anak ko.
Agmahan ta nakaumay ka dito inano mo apagtaangan may balasang ko. Nana, Kinapudno na nanang. Nabayagan ni ibagbagan ni Mia ayam amu kayo kunkwana. So nga itatanadaan kami ti kundaway. Imay kami na. pasensya kayo no, naistorbo kayo, Nana. Ay, saan balasang ko? Maragsa ka na makamambukan ka. Ang maguray kayo. Akin kotse nga'y tinagluganan niyo. Kotse ni Mia nanang. Kung nakagbus kami langan di namot ngamin kayat. Nukasta, baknang kayo balasang ko. Ay nakababain kan ka. Nana? Kinapudno na nanang. Ni Mia ket anak takin ko ko iti paktorya pagtrabtrabahwak. Anya, naimbag man ta na gusto am ti anak ko balasang ko. Saan ka biabak na ang kas makita mo't? Adayo ti estado ti biyag may kada kayo. Agpapada ti tao, Nana. Saan ati kinabak ng ti importante? No di kat ti kinasaya at ti tao. Amo ka din dagiti naganak mo, ti maipapan kada kayo ni Reden. Ha? Nanang. Amoklatan, ti kayat asawan ti saan nyo apan ang sungbat iti saludsud ko. Ay ayatak ni Reden, Nana. Nakasaganak amang ilaban iti ayan ayat mi. Mia. Agyaman ak balasang ko. Gamasapul nga agbalin kayo anatibker. Ta itikas ta sitwasyon nyo. Saan na pa ng butbuteng. Ngampatsyak nga agkakanat apan nubok ti sumangbay kada kayo. Nakaturog ka din ni Mia, anak ko. Wan nanang. Pasensya kayo no kalati yung umay mi ha? Anak ko, sigurado ka kade iti sinirek mo. Anya ti kahit yung asawan nanang. Tiba ipapan ka na kayo ka ni Mia. Amo ka saan nga amo dagiti dadakkel na ti maipapan ka na kayo. Kinapudno na nanang. Talaga alimod pa lang ti relasyon mi. Jaketa maamuan ni papa na ti may papan kada kami. Gapota amom asaan nga umanugot kasta ka day. Ay, madanagan anak ko. Amangan no pa kaisagmakam day taas sinirek mo. Kas nang nagyumot nga imbaga ni Mia nanang. Nakasagana ang mangilaban itayan ayat mi. Nukas pangarigan maamuan ni papa na. Adaak ditan anak ko. Ngam narigat. Baknang da. Sigurado na impluensyada. Amo ka din na kami baybayan ti Diyos, nanang. Alagarod Basta aganad kayo akan ayon, Reden. Nasaya ta simbang putkan, Mia. Nagkapwam. Napan kami iti lugar ti may sa agayam ko, Papa. Lugar ti gayem mo? Wano lugar ti mamirmiraot akayan ayat mo? Ha? Papa? Makita mo. Nakalat ka. Di mo ninamnamatin sawang ko. Papa? Di kan makapaglibak. Amo kon ti amin. Nabayagaya mo nalukulukunda. Isumot lagayam nga awan ti magustuam kadagiti agar-aram kan ka. Gaputan na kirelasyon kay ti may sa trabador tayo iti paktorya. Papa? Pakawanandak? Ngam ay ayatak ni Reden. Anya klase abiyag ti may paikan ka day jay alalaki?
Naimbag pa'y dagiti agar-aram kan ka nga anak dagiti pada ka negosyante kamay paayan da kay tinasaliwan-wan na panagbiag. Sana kasi tinadya trabahador. Anya ko matikar-karit na, aber? Ti kinasayaat na tao, Papa. Pudno marigrigat na laang. Ngam isuda dagiti klase ti tao asaan ama nagpamarang. Simple dalaang nga agbibiyag, Papa. Italaang dayta. Ngam saan ton, tanam namaan dan ti matawid mo kinabaknang manipod kanyag. Di mo ka di mapanunot at kinabaknang mula ang tal almanan na dya lalaki. Ha, agalwad na dya tao. Pangaasiyo, tadeyo dangdangran ni Reden, Papa. Ay ayat at unay, kat awan ti mabalin amang lapod kanya. Sino nga dito ang agtok-tok-tok? Dis oras ang terabi. Mabit lang! Reden? Mia, anya tar aramidam dito eh. Dis oras ang terabi. Ala, sumar ka. Anya tinapasamak? Reden, naamuanan ni Papa ti maipanggap ka data. Kasta unay apong tutna. Anya? Ang umapay nga rin nga daka dito eh. Diyak kayat nga iyadayunak kan ka. Amok ti plan-plano ni Papa. Ipanak iti ayan dagiti kakabsat ko ijabalasiw taaw. Diyak kayat ang mapasamak da ita. Anya nga rin aramidan ta ita? Pumanaw tan dito eh. Sigurado nga ikatan na kamutan iti trabaho. Agawid tan iti lugaryo. Anya? Sigurado ka? Amangan numakmaklat ka lang, Mia. Amom no anya akita ti biyag ti sangbayam iti lugar mi. Awanan ti adupay asa oreden. Agrobwat kan, taagbiyahetan itamot laeng amapan iti lugaryo. Pangaasim. Madadaan ka mang talikod iti nanamay a panagbiag mo? Awan anyaman na kanyak. Kabaila ka talikodan ti amin. Basta kadwa ka. Diyak kayat ngagsinatari din. Isa pa nga asim. Saanan arumbang amadangunan na tatilawag diti boarding house mo. Pumanaw tan itamot laeng. Maamak ni Mia apag sinaan na kami ti amana manang Emmy, nagtalaw iti balayda kat nagawid kami iti lugar mi. Kasta unay ti panakaklaat ni Nanang ngam awanen tinaaramidan na. Manipod nga rod idin, nagdan na kami akas agasawa ka ni Mia. Nagtrabaho akmutten iti talon mi. Naragsak kami manang, ngam amok amarigrigatan ni Mia iti klase ti panagbiag mi, tama iso pa di unay iti namay at tinalikodan na iti poder ti amana. Manipod din, saanan ang nagpakpakita pay ni Mia iti lugar da.
Padpadamagan laangan ti may sa agayem na maipapan kan ni papana. Uray makitkitak amaragsakan ni Mia iti danak. Makitkitak nga addadagiti kanito ang maimay-mayang kan nakaununag ti pampanunutan na. Agingga nga iti may sa arabii. Pwede ka pa ilang maturog, Mia. Rabiin. Diyak pa ngamin makaturog, Reden. Amok nga da pa kaburiburam. Anya ti parikot. Di ka kumaglibak kanyak. Pasensyakan. Diyak imbagbagakan ka. Ngam inyawag ti may sa agayam ko idipay na panalawas. Masakit ka no ni Papa. Anya? Kumusta ka no ngayon? Imawag man itayan. Kat aadda ka nun iti ospital ni Papa. Aadda iti ICU. Anya pa lang harutar aramidam. Agawid ka na. Tapno mapan mo amuan na anyan ti kasasaad ni Papam. Palubusan na nga agawid. Kasanon Mia, itaka sa pulan na ka ni Papam. Anya man tinagbalin na susikyo adwa. Lipatam day jayan. Mamatiak nga orayan na ka ni Papam. Sikatad da diti pagilyan tayo. Iso sikatirumbang amang taripato kan kwa na. Reden. Nabayagan ni amok. Marikrik na akayat mo tagawid. Anya man tagbalin a desisyon mo iti panagawid mo. Nakasagana ak, Mia. Anya ka din ti bagbagam, Reden. Amok ka marigrihatan kan iti danak. Saan ka nairuam iti kastoy akita ti panagbiag? Nanamnam ay ka no adda ka iti sidong ni Papam. Isa amaawatan ka, Mia. Reden. Laglagi pang ayatan ka. Ti pakaragsakam ti kalkali kagumak. Agsubli ak, Reden. Ikarik day ta. Kat orayam ko mati pa nagsublik. Reden anak, manipod pimanaw dito'y ni Mia. Kaslapat patayam mutan ti bagim iti katatrabahom iti talon. Awan pa'y inanamon apulos. Nanang. Mas daaw pa'y ni uncle mo. Tawan pa'y aldaw asaan ka mapanagtrabaho iti talon. Kumpurmi ka no ngar aramidem ijay. Di ka kanupay aginan na. Kaya't ko lang ti makumikom, nanang. Tapno jak may kawa o na iti kinaawan ni Mia ditoy. Ngam agsarsarita kayo mat iti telepono saan aya. Pudno, nanang. Ngam dumalat tanod da ditoy. Di na ngamin mapanawan ni Papa na gapo iti kasasaad na. Anak ko. Nalabit ang makapagpanunot tumot na iti kaada na ijay. May kumparanan ton ti biyag na ditoy. Kanidya ayanda. Ang mga nagbaliw ton ti panunot na, nanang. Kat sana niya agsublipay iti danak. Ay di mo nga min pampanunutan day taa, anak ko. Patpatgan na ka ni Mia. Isu nga amok atong palan na ti Karina. Nga agsublimot laeng kan ka. Sapay la ko mga rod, nanang. Nasakit niya aklonan no kas pangarigan agbaliw ti panunot ni Mia. Ni Mia. Hello, Mia. Naimbag tayo mawag ka manan. Wen, tada importante nga ibagakan ka. Anya day ta? Mapan kami di balasiw taaw.
Kaya't dagiti kakabsat ko nga ijay ang maipaagas ni Papa. Anya? Pumanaw kayon dito'y Pilipinas? Kasta nga, Rod. Iso kayat ko ti agpakadakan ka. Sapay ko mata maawatan nak. Diyak mo't mabalin asaan akaduan ni Papa ama panagpaagas ijay. Iso no day tati makapasayat ka ni Papam. Sige, mapan ka. Saan ak ngagbalin ato bang iti day ta desisyon mo? Agyaman na kreden. Pasensya ka no nabayagan asaan ta nagkitkita. Mailiwakon kan ka. Nakarkaro pa'y kanyak Mia. Nalaos ti iliw ko kan ka. Permi apan nakaikawak iti kaawan mo. Kat nakarkaro man itan. Taad-ada yung manan alugar ti Papanam. Ngamdi kag danag. Maawatan ka. Agyaman na kreden. Basta nadamot ti bagim ha. Ay ayatan ka unay Mia. Kanayon ko alaglagi pumday ta. Narabyan ka manan ang nagawid, anak ko. Masansan mo't nakasta ti aramid mo. Inlepas ko pa'y ngamin dagiti trabaho ijay talon nanang. Mabalin pa'y mo't inton bigat. Nanang. Amuklatan, anak ko. Kaya't mo nga ibusan ti oras mo iti katatrabaho. Tapno mailiw-liwag mo ti iliw mo kad ni Mia. May mayatan ti kasta nanang. Tapno na bannog akong naagawid kat makatulog ka dagos. Ngam amangan og sakit kay ti kasta ngar aramidam. Saan magustuhan ni Mia ti kasta? Nabayagan day dinaud pa nagsarita minanang. Makumikom da ka ti panagpaagas ni Papana. Ba't lakayam? Dahita di rason iso asaan pa'y makaaw-awag. Ngata, nanang. Agkakanat namin tagayayam iti panunot ko. Ha? Kas ko maiti anyari din. Amangan na nagbabawin, nanang. Naikumpara na lakit din tirigat ang napasaran na iti danak. Kanti na maya mapaspasaran na ita. Ta nagsublin iti sidong ti pamilya na. Wano, amangan na nakasarak mo tan iti sabali. Isong awanan ti panggap na nga agsubli iti danak. Saan ka nga agpanunot iti kasta, anak ko? Narigat ti sasaadan ita ni Mia. Saan na mo ta mabalin na baybayan ti amana? Maawatak mo't kit dinanang. Di yung maikat kanyak tagdanag. Awan ti karkarit ko ni Mia. No di tilang napud na panagayat ko kuana. Anusam, anak ko. Aging gasaan nga imbagbagakan ka ni Mia adi na kan ay ayatan. Di ka kumasumuko. Ikararag mo kit di asapay kuma. Tamaagasan ng ti amana. Tapno makaginawa mo ten ni Papana. Tanda ni manan panagaani. Nagbubunas dagiti pagay. Nagmayatakit kitaan. Maagasan ti amin na bannog da tao.
Gaputa makitkitak ti resulta ta nagbanugak. Ngam, apay akas to'y tiriknak. Nagtakalapas at ti pusok tingkawan ni Mia. Kumusta nga tamot tan tayo ayatag? Malaglagip nakpay lang ata. Nabayagan dahi di nauda pa nagsarita mi. Mailiwak unayin kan kuha na. At nga tapay pagmamaayan ti panagururay ko kan kuha na. Nagregat mo tandi kastoy. Oray kasano ti panangiliw-liwag ko iti iliw ko kan ni Mia. Awan lat tamat. Tinasayat, agawid akit din. Ang mga naan yan tumanin ti makuna ni Nanang, dumaladawak nga agawid. Tsaket niyang dandanag ni Nanang. Isong agawid akon. Nanang! Adakon! Ayan nyo, Nanang! Nagbanglumot ang tilot-luto ni Nanang. Inakmalangan dita kusina. Nanang! Nasaya at tadakan reden anak. Apag iso, nakaidasara kon. Nanang! Apay ang nagadutin nakasagana makan ni tilamisaan. Kasla damot din pasken. Talaga nga adda anak ko. Espesyal na ito'y agundaway para ken ka. Nanang, saan ko kasangay ita? Adayo pa iti kasangay ko. Espesyal na ito'y nga aldaw para kadatari din. Mia! Reden! Si kakagpaiso! Diyos ko! Agyamanak! At nantipat patag ko! Apay, di mo yung bagbaga sumangput kamat gayam. Kaya't nakasorpresaan anak ko. Kinapudno na, idi pa'y kalman nga amok nga addan dito'y Pilipinas ni Mia. Anya? Mia, apay nagawid ka. Kumusta ni Papam? Naagasa na ni Papa. Ngam kayat dagiti kakabsat ko nga ijayan nga agnaed. Tapno agkadwadan kan ni Mama. Naimbag man ta pinalubusan da ka nagsubli dito'y Pilipinas. Gaputada dito'y ti ay ayatek anas kan asublyak. Impalawag ko ti amin kan ni Papa. Kat naawatan nakmet. Amom, manipod nagsakit ni Papa. Nakaamiris, asaan ak kinabak ng tinapatag iti daytoy abiyag. Agyamanak, kunak no din akong sublian, Mia. Nagkariak saan ka di? Awan ti mamagsina kadata. Manipod ita, saan tan nga agsina, Reden? Ay kat pagsaritaan nyo nga Ruden, ti may papan iti panagkalay sayo. Tapno mabindisyonan ti panagdenayo. Talaga kas na taramidak, Nanang. Jakon paluspusan pa ni Mia. Jakon nagsayang pa'y iti kanito manang Emmy. Insaganak ti amin, kat kalpasan ti preparasyon para iti kalay sami ka ni Mia, napasamak
ti kapapatgan a pagteng iti biyag ko manang. Nupay saan ang nakaawid ti pamilya ni Mia, gapo nga rod iti kasasaad ti amana, kasla at dadamot laeng, gapo ta naka-video call da. Nakasaritak matan ni papana, kandagiti daduma akameng ti pamilyada. Kat inyunay-unay ti amana, ajak baybayan ti anak na. Ita, agtintinulong kami nga agasawa, amang imatmaton iti factory, anabati ti amana diti Pilipinas. Kat kaasi ti Diyos, may atlatamot ti taray ti negosyo. Adamoten may isa nga anak mi, nga iso ti agpapaay aliw-liwan ni nanang, tunggal awan kami nga agasawa. Awan gayam ti imposible, basta kanayon mo adawaten ti panarabay ti Diyos. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Reden. Reden, pagayam ko, nagmayat ti love story yung agasawa. Pamanaknak nga awan imposible, itinapudno a panagayat. Sapay kumata kanayon na kayo atarabayan tinamarswa, iti amin aganwatyo iti biyag. Alakastahan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.